Үөһээ Бүлүүтээҕи төрдүс нүмэрдээх оскуола быйыл тэриллибитэ 30, онтон орто оскуола аатын ылан, саҥа дьиэҕэ-уокка киирэн үлэлээбитэ 5 сылын туолар икки бүк үбүлүөйдээх сыла. Оскуола киирэр ааныттан саҕалаан ис барааны сахалыы тыыннаах, барыта уурбут-туппут курдук оҥоһуулаах, онтон учууталлара кыһамньылаах үтүө үлэһит дьон буоланнар сыллата үөрэнээччи ахсаана эбиллэ турар. 360 миэстэлээх оскуоланы бу 5 сыллааҕыта тутан киллэрэ үлэлии-хамныы олоробут. Онно улаанаттан билигин 21 кылаастаахпыт. 497 оҕолоохпут. Онно сыл аайыттан улаата турар оскуола. Туохпут, помещениебыт биллэрин курдук эмиэ проблемалардаах. Кыараҕас буолан иһэр сыл аайы. Оҕолорбут кылааска элбэхтиилэр. Үрбэх астыы, үрбэх тылыы оҕолоохпут. Пед састааппыт опыттаах уонна эдэр учууталлар холбоһуктара диэххэ сөп. Начальнай оскуола өттүгэр хүннүнэн опыттаах урукку начальнай школа учууталлара баар буоланнар орто ааспыт түрдүнтэн тахаллар буолла. Биэһүнчү болар буолла. Уонна оттон эдэр учууталлар баҕа элбэхтэр. Онтон тахха эдэр учууталлаахпыт. Олор буолла бары стажтара биир сылтан үс-түөрт сылга диэри стажтаах учууталлар эмиэ элбэхтэр. Онтон бары хайда сатыыллар, бары үчүгдүк үлэлии сатыыллар. Бары ону-маны бэйэлэрэ проект оҥороннор интэриэһинэйдик үлэлии сатыыллар, биһиги учууталларбыт. Онон хас биирдии киһини ылан көрдөххө, бэйэтигэр иһин биир направлениелаах хайдарыгар уонна оҕолору кытта интэриэһинэйдик үлэлии сатыыллар. Бу оскуолаҕа учуутал идэтин таһымын үрдэтэр сыаллаах араас семинардар, күрэхтэһиилэр үгүстэ ыытыллаллар. Онтон учуутал идэтин таһыма үрдүүрэ биллэн турар үөрэнээччилэргэ үтүөрэ дьайыылаах. Ол курдук эбии үөрэхтээһиҥҥэ оскуола биир киэн туттуута айанньыт кулууп буолар. Кулууп салайааччыта энтузиаст учуутал Егор Ильин оҕолору түмэ тардан ыраах сатыы саллыбакка айанныырга тыаҕа сылдьарга үөрэтэр. Ааспыт сылларга оҕолор Балаҕаннаах нэһилиэгэр Кыһыл Хайаҕа сылдьыбыт буоллахтарына, быйыл аны ыырдара ыраатан, Ытык Сата хайатын дабайдылар. Оттон айанньыт кулууп биир үлэтинэн эмиэ бу буолар оҕолор оҕолору кытта айылҕа устун хаамааһын бу Үөһээ Бүлүүбүт биир арҕаа кыраныыссатыгар баран иһэбит. Онно тиийэн оттон бу тиийэ дойдубутун көрөн бэйэтэ краеведческай бэйэтэ экскурсия, экспедиция диэххэ наада. Ситиһии биллэн турар үс өттүтэн өйдөһүү таҕыстаҕына эрэ табыллар. Ол оҕо, төрөппүт уонна учуутал биир санааҕа кэллэхтэринэ. Сата хайатыгар айаҥҥа төрөппүттэр өйөөн айаннарыгар көрсөр хас да үрэҕи ууга устар тимир көлөнөн туоратан биэрдилэр. Бастакы күннэригэр айанньыттар тоҥуу үрэҕи туораан Вадим Васильев диэн байанайдаах булчут үүтээнигэр тохтоон сынньанан аастылар. Уже үһүс сылбын сылдьан бу лааҕырга. Бэйэм санаабар үчүгэй лааҕыр. Бу бастакыбын күһүн бардым. Үчүгэй дии санаатым. Лааҕырым оҕолоро буоланнар бэйэбитэ көмөлөсүһэр буоламмыт наһаа ыарырҕаппаппыт. Бу турист диэн наһаа наадалаах эбит, олоххо барытыгар туһалыыр эбит. Баһайын оскуолабытыттан команда туруораммыт, куоракка бараммыт ориентированиеҕа үһүс миэстэ буолан кэлбиппит. Булчуту атаҕа хатар, төһөнөн киэҥ сирдэринэн ыраата сылдьар, соччонон байанайа тосхойор. Онтон олоххо эмиэ оннук, киэҥи ырааҕа анаарар, көҥүл санаалаах киһи элбэҕи, бастыҥы ситиһэр. Онон айанньыт оҕолорго бу хаамыылара инники олохторугар элбэххэ бэлэмниир. Хоҕурууну билэргэр туох мас лабаата хоҕуруу өттүгэр хойутуу күммүт буолар. Онон ирдэһиннин муравейник дьиэтэ эмиэ ол өттүгэр уонна хайысхалаах буолар хоҕуруу өттүгэр. Олоххо барытыгар наадалаахха үөрдэр. Ойуурга ойуурга сылдьан тыыннаах хааларга хайдах сылдьаргар Мин билигин бэйэм интэриэспинэн барабын бу. Сата хайата хайдаҕын көрөрүм. Олох интэриэһинэй миэхэ. Үс хонукка сата хайатыгар таххаадьабыт. Айылҕабытын көрүөхпүт уонна ыраастаныахпыт, өйбүтүн-санаабытын ыраастанабыт. Оҕолор манна ыллылар да биир күн иһигэр кэлбэттэр. Хас даҕаны түһүмэх эрчиллиини ааһаллар. Бу сайын лааҕырга сылдьыбыт оҕолор бааллар. Күһүн эмиэ сылдьаллар. Кыралаан бастаан толору биир күн сылдьабын, онтон түүн сылдьааччыбыт, хонноробут, икки хонобут, үс хонобут ити курдукча ступенчада уһатан иһэбит. Кыһын эмиэ сылдьабыт. Кыһын Дэриэбинэ тула өттүгэр сылдьабыт. Оттон оҕолор астыналлар. Элбэх туһалааҕы хаҥаны билэллэр. Айанньыт кулууп өссө биир сыала-соруга оҕону оскуола саастан патриотическай тыыҥҥа иитии, төрөөбүт дойдуга тапталы иҥэрии буолар. Манна квест оонньуу аҥардаах күрэхтэһии улахан көмөлөөх. Быйылгы оонньуу Хотун Бүлүү мин дойдум диэн ааттанан Бүлүү өрүс харыстабылыгар ананна. Оонньууга 12 станциянан арахсан биэстии киһилээх 10 хамаанда кытынна. Хас станция ахсын үөрэнээччилэр араас соруктары толорон салгыы айанныырга эбии сорудах ылан иһэллэр. Манна ынара сүүрэн оҕолортон улахан дьоннортон ыйдан хаатыбыт. Быакардаатыбыт. Оны быакардаан бартын болдубут. Үөтэн кыккыран кыһыл тохтах МЧС-туун. Станциялар компаһынан сирдэтэн булаллара оонньуу көҕүн ордук сытыырхатта. Биир туһалаах түһүмэх хамаандалар ууттан сэрэхтээх буоларга, киһини хайдах ууттан быыһыырга бастакы көмөнү оҥорорго үөрэннилэр. Аны оҕолорго интэриэһинэй баа вопрос биэрэллэр конец Александрова диэн тугуй диэн аны көрдөрөн биэрдибит. Уонна осенан бу күрэххэ эдэр ыччакка көрүүлэр хаҥаатын диэн элбэх вопрос баар эбит. Үөһээ Бүлүү уруккута, Үөһээ Бүлүү аныгыта уонна ити урукку өттүгэр холобура Үөһээ Бүлүү улууһугар бастакыннан ким кулубаный диэн, баай батака кимий диэн ол оннук вопростар бааллар эбит. Айанньыттар сырыылара төгүрүк сыл эргиччи барар. Кыһын эмиэ чугас эргин сылдьан хонуктаах айаҥҥа Сахабыт сирин тыйыс тымныытыгар ыксаллаах быһыыга-майгыга ыктардахха хайдах тыыннаах хааларга, иннилэрин хото айанныырга наадалаах билиилэри ылаллар. Киһи өйүн санаатын эмиэ алҕатаххын ыраастанар иин буо. Тоох киһи тулуурдаах иин буолар, элбэхтик хааман иин. Турбаазалаахпын этибит школа, онон эчиллээн баран Дьэ, кыахайаабыппыт бастаан аттытик хата хайаҕа. Ботурутаата баран кэлбит хата хайаҕа. Балаҕаннаах кыйын бар сылдьыбыппыт диэн. Ону дьэ ыараханын тэйин билбэт буолахпыт ону ыйааһыннаах рюкзактаах наада диэн барытын дьоро диэн. Ону дьэ итинник эрийэ бардын көрбүппүт. Бэйбэйбит көмүлсэһэн рюкзак көтөхсөһө көтөхсөһөбүт. Ону приваллыыр диэн били кыра оҕолор булахпыт диһин бир. Ону привалламмыт диэн. Онно наһаа шуба ньургуһуттар били шөһөбеккии өҕөтөйүн буолар эн Обычно били сүүрүнэн дьарыктанар кылгаһын сүүрэр булааччы. 300 хаама аһаабытым 300 син болар били спринтер диye кудук болар булаан. Оны итинник уһун айаннарга бараммын икки тыһынчанын кыйарга тахпын уже. Оны же итинникке үшүй, оны били северный много боринен дьарыктанан баралар бар итиннен хүрөр битер меселер диин хыджабын. Үс сыл болла. Бу үһүс сылын төрдүс оскуолабытыгар үлэлиһдьэбит оны. Кыһын кыһын хаалаабыт эмиэ үөрэх дьыла хаалламмытын кэннэ күһүн баччалартан кыһыҥҥыттан эбит. Ону сылдьыбыппыт чугас бу үөһэ холобур бастаан оҕолор ылан баран төрөөбүт дойдулара да билиэхтээхтэр диэн бу үөһэ тулаттан маннык эргийииттэн хаалаабыппыт дэриэбинэбитин тула хааман көрөн билэн истэхтэрин дьиктиргииллэрэ бээн иһит буолар. Эй маннык ир баар эбит, маннык ир баар эбит. Маннык еще баар эбит диэн ток дьэ билэллэр. Ону ол бээлэрин маннык туохтарын ыырдарын кэҥэтэн иһэллэр инньэ гынан. Оны чөбө баар эбит. Өссө онно бара сылдьыбыт онно бара сылдьыбыт баҕатыйан баҕатыйан кэҥээн кэҥээн иһэр. Манна былыр былыргаттан дьон баар буоларын биллэрэ сатыыбыт буоллаҕа дии. Ол иһин былыргы аартыктары, былыргы айан суолларын игин көрдөрөн чинчийэр аҥаардаах экскурсиялар буолуталаабыттара. Инньэ гынан бу норуокка биллэринэн баай батаакап уһуулунан диэн барбыппыт. Хайын оннук сылдьыбыппыт. Хоно-хонобут бу хайыҥҥы лааҕырбыт ити кулууп программатынан барбыта. Ылла даҕаны маннык буолбаппа. Бу иннигэр мин иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа үлэлии сылдьан, Үөһээ Бүлүүтээҕи иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа үлэлии сылдьан бу оҕолорго үлэлииргэ сүрдээх үчүгэй опыт ылбытым. Сүрдээх оскуола эмиэ көмөлөһөн, сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбиппит эмиэ. Оҕолор сылдьыбыттара барытын бу Түүкээнтэн Чыбыдаҕа дылы, Тоҥуттан Чыбыдаҕа дылы барытын эмиэ хатыы хааман, ото тыһыынчанан километры бээлэрин бу путевой книжкаларыгар мунньуммуттар оҕолор. Оскуола тутуһар биир сүрүн бириинсибэ оҕону эргиччи билиилээх-көрүүлээх, сатабыллаах, ырааҕы киэҥэ анаарар үтүө киһи гынан таһаарыы. Ото биһиги улууспутугар туризм бэҕэһээ үөскээбит ботах буол дьиҥэр. Урут хэттэн устаһаларга баар этэ, ити спортивнай лааҕыр мин өйдүүн оҕом биир сыллаахха турубут Олимпиаданы көрсө хэттэн тоҕус сыллаахха эбит. Хэттэн тоҕус сыллаахха Зоя Васильевна Дмитрий Турубукуннар лааҕыр тэрийэн тураллар. Оҕолорго походнай, онтон ити атыыр бастаахха. Онтон онно пионерскай лааҕыр буолаабыта. Онтон тоҕуһун сылларга ити милициялар оҥоро сылдьыбыттара туохха Чураакка. Наһаа үчүгэй лааҕыр этэ эмиэ. Итиннэ барыта элементы туризма эмиэ баар этэ буоллай. Билигин буол ити Намҥа эмиэ баар. Намҥа ити Нам оскуолатыгар эмиэ оҥороллор. Эрилик диэн лааҕырдаахтар. Итинник биирдиилээн лааҕырдар бааллар. Ону бараларын уонна гимназияны, Хардаһын Петровна Захарованы эмиэ бары билэбит. Элбэх эмиэ походторга сылдьаллар, элбэх исследование оҥороллор. Онон биһиги ити ылбыт суолбут пионерскай диир кыаҕа Ол гынан баран оттон биһи хаҥа таһымҥа таһаарыахпытын баҕарабыт ону атын хайысханнан көрөн, атын өттүнэн көрөн хайыннарыахпытын баҕарабыт уонна уопсайынан итини барытын холбоһук оҥоруохха наада. Русское географическое общество диэн баар. Ол обществоны тэрийэргэ ханаан сылдьабыт филиалын. Ол холура туох да мэһэйдээбэт. Биһи мустаммыт географтар, ити энтузиастар мустаннар маннык документально оҥорон бараммыт хайыахпытын сөп. Оччоҕуна кэнники ити Российское географическое обществоттан эмиэ өйөбүл ылыахпытын сөп диэһэнэбин. Онон буолла ити үчүгэй перспективалаах уонна интэриэһинэй туох үлэ. Ол оҕо аҥаардас үөрэҕинэн эрэ киһи буолбат, аҥаардас билииннэн эрэ киһи буолбат, хатабылынан уонна бэйэтэ киһи быһыытынан итиннэ эмиэ хайдар буолла. Бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөһөллөргө, ыарахан диэн тугун билэргэ, уонна ол ону ааспыт оҕо мин санаабар үтүө киһи буолуохтаах диэни. Оттон үтүө киһини биһи иитэргэ биир хаамай улахан ыалбыт диэн ол буолар. Оскуолабыт ыала. Айанньыттар билигин Татарстаҥҥа Матюшино диэн дьоҕус нэһилиэккэ туризмы сайыннарыыга ситиһиилээхтик үлэлиир оскуолаҕа үөрэнэр, дьарыктыыр сборга сылдьаллар. Ыраахха ыҥырарыллык устун биир киһи курдук суол үктээн, уһун айаҥҥа турунан кинилэри иннилэригэр саҥа саҕахтар, кэрэ сирдэр, үрдүкү дабайыылар күүтэллэр.